Сахаҕа оонньуу култуурата диэни дьыл түөрт кэминэн аттараммыт дьэ бүгүн биһиги күһүҥҥү ыйдарга саха оҕото тугу оонньууруй диэн, саха уола, саха кыыһа тугу оонньууруй диэни кэпсэтиэҕиҥ. Күһүҥҥү ыйдарга атырдьах ыйа, балаҕан ыйа, алтынньы кииссэр. Отон аҥаардаһыннарар биллэн турар. Гынан баран чэти быһа холоон аттахха итинник буолар. Атырдьах ыйыгар дьэ аан дьааһын, хүҥ дьааһын, хүгэ тойон диэн айыы чугаһыыр. Кини хахаа кырдьык таҥарата диэн ааттанар. Кырдьыгы биллэрэр айыы күүһэ ол аата. Киһиэхэ кырдьыгы биллэрэр айыы күүһэ. Оччотугар буоллаҕына бу туох баар үлэбит хамнаспыт, оонньуубут, дьарыкпыт барыта хити кини өйдөбүлүгэр, идиэйэтигэр, кини тутулугар киирэн халаллар. Оннуттан бу кэмҥэ саха хаамай дьэ отун үлэтин түмүктүүр ыйа буолар атырдьах ыйыгар. Онно үлэ түмүгүн кырдьыгын таһаарыы диэҥҥэ дьэ ити туох баар һиэр-туом туһуланар. Ол гынан баран дьэ манна оҕо оонньуута диэн оҕо кыратыттан, аҕыһыттан, тоҕуһуттан улахан дьону кытта тэбис-тэҥэ ходуһаа сылдьыһар. Ол сылдьан дьэ кини оонньуур. Инньэ гынан оонньуута барыта бу кэмҥэ үлэҕэ үөрэтэр үлэттэн үөскээн тахсыбыт оонньуулар буолаллар. Үлэ тэрилин тутан-хабан, быатын-туһаҕын тардыалаһан, дьэ илии-атах оонньууларыгар күрэхтэһэн итинник оонньууллар. Онно айыы итэҕэлигэр эттэххинэ, дьэ бу айыы икки абааһы икки эргэстэһэ сылдьаллар диэн өйдөбүлгэ чугас итиннэ биир дьикти оонньуу баар. Абааһы ороҕунан айан диэн оонньуу. Ол абааһы ороҕунан айан диэн ҥэ буоллаҕына бу киһи чэ туһаайыыны буккуйбатын өйүн кытаанахтык тута сылдьарын, сүһүөҕүн кытаанахтык тута сылдьарын ирдиир. Чомуктуу эттэххэ координацияҕа үөрэтэр оонньуу дьиҥинэн. Онно дьэ маннык хараҕын хаба баайан баран бэлиэлэри туруораллар, ол бэлиэни таарыйбакка кини бастаан хараҕынан көрөн өйдөөн кэбиһэр уонна ол бэлиэлэри таарыйбакка эрэ дьэ бу туора-маары хааман араас эриллэҕэс суолунан кини итиннэ этэҥҥэ таххан кэлиэхтээх оонньуута. Итинник оонньуулар ити кыбытта сылдьаллар. Уонна ити этэрим курдук холобура дьэти биһиги хайыны быһа оонньоон кэлбит дьэ били тутум эргиирбит, оҕус ону чөҥөчөк диэн, өһөс торбос диэн, иҥин кулун тардар диэн оонньоноллор. Уонна сиэригэр-туомугар эмиэ оонньуу курдуктар бааллар. Онон ити оонньууларбытын холобур биһиги дьэ хүҥ дьааһын оонньуулара диэн оттон ааттыырын ааттаабаттар гынан баран ити атырдьах ыйыгар оонньонор оонньууларга итиннэ дьэ тойонноох буола оонньооһун баар. Ол аата бу киһи тойон буолан хүрэ таххан олорон эрэн дьону быһаартыыр дьылҕаларын. Оннук иҥин оонньуу ол арааһа онтон иһэттэриилээх кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Уопсайынан хайылык оҕолорун оонньуута диэн элбэх буолан оонньуур оонньуу ити кэмнэргэ. Тоҕо диэтэххинэ былыр сахалар хайылыкка элбэх хастыыма ыал буолан түмсэн кэлэннэр биир хайылыкка хайылыыллар. Кыстыктарыгар буолла тус-туһунан бараллар. Онно оҕо кыһыны быһа бэйэтэ дьол дьиэтин иһигэр төрүөбүттэрдээх буола ололору кытта оонньоон кыстыыр, онтон хайылыкка кэллэҕин дьэ били элбэх буолан күргүөмүнэн оонньонор оонньуулар оонньоон кэлэр буоллахтара дии. Онон итинник оонньуулар оонньоноллор уонна дьэ сир бысыһыы, сир быдьаһыыгын диэн оонньуулар бааллар. Ону ити кэнники уларыйан былаас иҥин хаамыыта оонньууга кытта төн киирэрэ былаах быдьаһыы иҥин диэн ааттанан сылдьар буоллаҕа дии. Уонна холобура итиннэ дьэ били кустар үөрдүүллэр. Кустар үөрдүүллэр, ону оҕо итини үтүктэн кыыртаах мохсоҕол иҥин диэн оонньуулары оонньууллар оҕолор. Аны муҥхаһыттара оонньууллар ити кэмҥэ. Онтон улам-улам итикэн били дьиҥнээх муҥха кэмигэр эмиэ көһөр гынан ба онно били кыстыка тархаһан хаалар буллахтара дии. Онон элбэх буолан онно мустубаттар. Ол иһин дьэ бу таһырдьа дуолга киэҥҥэ сиргэ-уокка сылдьаннар итинник сүүрүүлээх-көтүүлээх, сырсыылаах, үрэкэлэһиилээх, куотуһуулаах оонньуулары оонньооннор хайдаллар, өхсөллөр. Онон ити сайыҥҥы кэмҥэ оҕону сайын диэбит кэм диэн токкуйдуубун мин. Күһүҥҥү кэмҥэ оҕону үүн диэбит диэн кэм диэн токкуйдуубун. Дьонтон балаҕан ыйа үүнэр. Балаҕан ыйыгар Улуу Хуорун диэн айыы чугаһыыр. Дьэ бу Улуу Хуорун диэн айыы киһиэхэ идэни биэрбит. Бу идэбит үстэр диэн билэбит. Үһүөйэх эрэ идэ баар. Ол идэттэн дьээн биирэн бииригэр анатыылааххын. Ону дьэ ол талан ылаҕат иҥин диэн этиити алхастаах дии саныыбын. Анатыыгын таба таайаҥҥын, таба тайанаҥҥын булан ылар буоллаҕын дии. Анатыыгын батыһаҕын. Онно туох да талыы суох. Онон талар диэн ити идэни талар диэн алхас токкуй диэммин этэбин. Онон дьэти үс ханнык идэни диэтэхпитинэ уус биллэн турар бастакыта. Уус идэтэ диэн. Итиннэ иис-иҥин барыта киирэр, илиинэн тутан-хабан үлэлиир идэ барыта киирэр. Аны тыл идэтэ диэн бар. Тыл идэтигэр буолла ол тыл саха тылын учуутала дуу, нуучча тылын учуутала дуу эрэ буолбат. Манна дьону кытта алтыһан үлэлиир үлэҥ барыта киирсэр. Онон дьэ бу тылга айдарыылаах тыл, тыл идэлээх киһи диэн аатырар. Халалта эҥин өттө бүтүннүү итиннэ киирэр. Уонна үһүс идэбит эмчит диэн. Хаҕаҕа эмчит биллэрин курдук ойуун удаҕан буоллаҕа дии. Онон сорох ити ыйынньыктарга ойуун идэтэ диэн сурулла сылдьар гынан баран бу эмчит диэн. Онон дьэ бу ыйга оҕо биллэн турар кими баппытын билгэлииллэр, ылыктыыллар. Тоҕо диэтэххинэ бу өбүгэни өйдүүр кэм манна кэлэр. Уонна бүтэһик дьэ бу таһырдьа сылдьан көҥүл сылдьан оонньуур бүтэһик сылаас ыйыҥ буолар кэриэтэ. Онон эмиэ били атырдьах ыйынааҕы оонньууларбыт хатыланаллар гынан баран, дьэ манна ити төрүччүнү таайан, бу хайдах эрэ оҕо кими баппытын ылыктаан билэн баран дьэ итинник киһи буолсугун маннык киһи буолсугун диэтэҕинэ ону батыһаннар оҕолор дьэ бу оннук киһи буолан оонньууллар. Ону холобура аныгы оҕолору көрдөххүнэ дьэ ол суоппардаах, быраастаах, учууталлаах иһин оонньууллар. Дьэ биһи урут оҕо сылдьаммыт учууталлаах оонньуурбутун сөбүлүүр да сөбүлүүр этибит. Онтукан саха оонньуута буолбатах гынан баран кини былыр даҕаны дьэ ким эрэ буолан оонньууллар биллэн турар. Эптэ мин оннук киһибин, маннык киһибин диэннэр Дьэ бу кэмҥэ итинтикэн уһуктан кэлэр. Ол айылгын. Инньэ гынан ол аата идэни үтүктэр, идэни батыһыннарар, идэни уһугуннарар оонньуулары оонньотоллор эбит оҕолорго. Ол туһуттан дьэ били төрүччүтүн санаталлар, оҕо төрүччүтүн кэпсииллэр, эн биһи төрүттэрбит маннык дьоннор, оннук идэлээх дьоннор бааллар, дьэ аймахтарбыт оннук идэлээхтэр, биһи дьэ төрүттээн уустаан оннук удьуордаан тураммыт оннук дьоммут иҥин диэн кэпсээтэххинэ биллэн турар, ону оҕо тутатына оонньуутугар көһөрөн ылар. Оонньуутугар көһөрөн ылан итини оонньоон киирэн барар. Аны дьэ балаҕан хүрбэк кититтэн хүбэ биэһигэр диэри тэйилгэбит кэлэр. Тэйилгэбит диэн күммүт күһүҥҥү тэҥнэһиитэ. Ол күн күһүҥҥү тэҥнэһиитигэр хайаан даҕаны сиэр-туом толоруллар. Ол сиэр-туом биллэн турар малааһыннаах, ол малааһына оонньуулаах буолар. Онон дьэ итинник батыһыннаран бу балаҕан ыйыгар оонньонор. Аны балаҕан ыйыгар отор хайылыктан балаҕаннарыгар көһөн киирэллэр. Ити дьэ кэнники туох Иһийээнэп диэн ааттанар күннээхпит. Ону буоллаҕына кэнники ити дьэ православие итэҕэлин христианствоны батыһыннарыннар Хэмэн күнэ Хэмээнэп күн диэн ааттаан сылдьаллар. Ити 14 күнү. Онон була дьэ бу кыстыктарыгар көһөн киирэн бараннар, биллэн турар, үлэ быыһыгар оҕолор мана ана оонньууллар. Маны түгүннэрэн оонньууллар уонна дьэ сүөһүлэрин, астарын, хотоннорун иин бэрийэр буоллахтар дьэ. Ону түктэн оҕо дьэ били мас ынаҕынан, туос ынаҕынан оонньуур. Инньэ гынан дьэ аны онтуктарын батын ааттыыр, сүөһүнү сааһынан арааран билэр, уонна туостан кырыйан, мастан кыһан дьэ итинник оонньуурдар оҥостон дьэ оонньууллар да оонньууллар оҕолор. Онтон алтынньыбыт кэлэр. Алтынньыга хотой айыы диэн айыы хахааллааныгар хатыылыыр. Дьэ бу хотой айыы диэн омугу норуот оҥоро түмэр күүс. Эмиэ айыы күүһэ сылдьар. Онон дьэ бу түмүллэн нэһилиэк нэһилиэгинэн түмүллэн улуус улууһунан түмүллэн саха омуга бүтүннүү бүттүүн дьэ саха урааҥхайдарбыт диэн түмүллэн өйдөнөр кэммит. Оччотугар буоллаҕына оҕо ону батыһан эмиэ дьэ бу хотой айыы оонньуулара диэн суруллубатаҕын иннигэр итиннэ аналлаах курдук түмсэр, күөнтэһэр, күөн көрсөр, күрэстэһэр оонньуулары оонньууллар. Аны туран манна добдурха кэмэ диэн ааттанар. Ол добдурха кэмигэр уолаттар, хаастарын хиппит уолаттар дьэ эттээх, хайын күһүн ойбут аттар имиинэ миинэлэр ыраах бараннар бадараан тоҥор буоллаҕа дьэ хуол ис сырыы дьэ үчүгэй хаамай кэмэ буолар уонна үлэ үмүрүйэр арыы быыһык кэм кэлэр инньэ гынан бараннар ыраах ыгынан тэлэһийэн дьэ кыыс көрөллөр киниит көрөн кэлэллэр аны дьэ күтүөттүүллэр ол сылдьаннар хайаан даҕаны күөн көрсөллөр холобура биһи дойдуга дьэ улуу тоҕойтон хааталмаа бараннар үс кыанар уол холобура бастакы хаарга алтынньыга улахан эбэҕэ буурдаан хуолларын хаалларбыттар ону хааталма уолаттара кэннилэриттэн буурдаан көрөннөр кинилэр хуоллар олуктара кыайан түспэтэхтэр инньэ гынаннар дьэ бу уолаттар биһигиннээр ордуктар эбит диэннэр. Өйдөрүгэр хаалан хаалар буоллаҕа дии. Ону киһи барыта билэр, кэпсээн намах буолан тарханар. Итинтикэн эмиэ оонньуу. Онно кинилэр ол охсуспаттар даҕаны, хутуруктаспаттар даҕаны, тустубаттар даҕаны. Итигирдик гынаннар кыахтарын мээрэйдэһэн, кэмнэһэн, кэрдиилэһэн кэбиһэллэр, билсэн кэбиһэллэр. Аны уолаттарга оо, дьэтиннэ ити уол оҕо кус быһый ат бөҕө диэн өс хоһоонун батыһыннаран уол оҕо күүһүн, сымсатын кээмэйдиир, тургутар оонньуу туох да баһаам элбэх баар. Биһиги дьэти Өксөкүлээх Өлөксөй сыымайдаан тиспититтэн 18 оонньууну булан ыламмыт тилиннэрэн сылдьабыт. Ити барыта баар эбит оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, наһаа таттаран оонньууллар. Барыта итини дьэ уол оҕо оонньуур оонньуута. Кыыс оҕо маны көрөн олорор. Уонна дьэ били кыргыттар көрөллөрүгэр бу уол оттон сиргэ-буорга түһэн биэримээри баарынан суоҕунан мөхсөр буоллаҕа дии. Ону былыр былыр буола билиҥҥи курдук туох да улахан уораҕай суох. Ону дьэ ол сиргэ-уокка сылдьаннар бэйэлэрэ инник эрчиллэннэр толору кыанар буолан хаалаллар. Ону дьэ тоҕус төрүт хамсаныы диэни тэрис тиһэн оҥорбута. Ол тоҕус төрүт хамсаныыга ити дьэ холобура төбөҕүн тобукка тиэрдэргиттэн били күөрчэхтээн олох ойон бараҥҥын толору эргийэн түһүөххэ дылы тоҕус арааһынай били эрчиллии баар. Ол эрчиллиилэри толорорго эмиэ күөн күрэс көрсөн күрэхтэһэннэр оҕолор маны оонньууллар уолаттар. Онон дьэ бу оонньуубут арааһа чоҕуна ити 18-ка ол тоҕус эбэҥҥин туох да баһаамныыр. Баһаам элбэх эбит буолбат да, ону барытын дьэ хас биирдиитин бу уолбут сатыахтаах. Онтон кыыс буоллаҕына бу кэмҥэ кини аны иискэ көһөр. Дьэ бу ыйга кини иистэнэрин хаҕалыыр. Тоҕо диэтэххинэ таһырдьа били мэнээктиир тохтуур буолла. Дьэ ол гынан баран маҥнайгы хаарга оонньонор оонньуулар бааллар. Ону дьэ ити Алампаҕа маҥнайгы хаар диэн хоһоонугар оҕо аймах ойуоккалыы оонньоон оҥкутун одууласта диэн. Оҕо аймах ойуоккалыы оонньоон оҥкутун одууласта диэн. Оҥкута диэн били ол дьэ ойбут суолун. Ону дьэ хаарга ойуу түһэрэр оонньуу баар. Хаарга ойуу түһэрэргэр буола дьэ атаххынан уллуҥаххынан түһэрэҕин. Ону үктээҥҥин арааһынай ойуулары таһаараҕын. Уонна онтукайгын кэспэккэҕин эрэ туора ойоҥҥун ол ойуугун көрүөхтээххин. Аны оҥку диэн маннык ким төһөнү ыраах ойбутун ойуоккалаһа оонньууллар. Ону куобахтаан ойор диэн баар. Аны буурдуур диэн баар. Буурдуур диэн буоллаҕына бу эмиэ куобах курдук окунан баран бааргынан хуоххунан дьэ сүүрэн кэлэн бараҥҥын тэбинэҥҥин икки атаххынан баран түһүөхтээххин. Итигирдик дьэ барыта били күүһү, кыаҕы, ким кими хоторун, кыайарын көрүнэр кэм бу.